Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 8 tarík, yáni 5 mac 2020, alhamdulillah, añárar Baflu Ruáingga cómazi guruf, cómazi báiyaindór torfóttu, alhamdulillah, añára iñóttu 20wá ziyán néki síñorotin maa bóinain ókkol aziya kiyóttu maa nái, kiyóttu baf nái, kiyóttu bái nái, kiyóttu zamai nái, héndilla maa bóinain ókkole 20wá alhamdulillah. Hás gorí iñóttu manúic tíaiyé, héndilla nomazi ókkol, héndilla mani dóccil 20wá maa bóinain ókkolore alhamdulillah. Bormá thiañ 15,000, 15,000 thiañ alhamdulillah añára diyum. Aziya diyum de 8 tarík, yáni 5 mac 2020. Alhamdulillah, aññí óilam de onorár bái Muhammod Cáker. Sai, añára zone zone thiañ 15,000, 15,000 sai dese ói. Há, dóri táko ni, thiañ dóri táko. Dóijjo, thiañ dóijjo. Dóijjo. Dó. Tá alhamdulillah, hás gorí añárar Baflu Ruáingga cómazi gurufór báiyaindór jomoi lommar zedukkún sáñti báiyain asó, onorár beggín cúkuriya, foila cúrut Allar cúkuriya, yar baade onorár báiyaindór cúkuriya. Alhamdulillah, alhamdulillah, de kulú dó. Alhamdulillah, foila cúrut mare Allar cúkuriya, yar baade onorár báiyaindór cúkuriya. Alhamdulillah, onorá zinniki aziya ezzonoré 15,000, 15,000 zinniki thiañ. Bormá thiañ alhamdulillah dibálla toufik diyó, onorá yaki diyó, sámme kiyamot foijjonto goríbolla toufik dan gorók. Hás gorí aññí óilam de onorár bái Muhammod Cáker, aziya amanot cizoré hondilla torika loi diya foré de yían incállah di de ere bútore. Alhamdulillah, iñóttu 20wá manúic, alhamdulillah, añára iñóttu di. Hás gorí onorá, tuáñra fottí zone ekká dua goríba dire né? Tuáñra fottí zone ekká dua goríba dire né? Sai huzur, añára ekká dua gorí, incállah. Baflu Ruáingga cómazi gurufór torfóttu alhamdulillah báiyainde modot goijjé de, tañlla ekká dua gorí. 3 lak thiañre 20 górore alhamdulillah añára iñóttu baçai di diriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 8 tarík, yáni 5 mac 2020, alhamdulillah, añárar Baflu Ruáingga cómazi guruf, cómazi báiyaindór torfóttu, alhamdulillah, añára iñóttu 20wá ziyán néki síñorotin maa bóinain ókkol aziya kiyóttu maa nái, kiyóttu baf nái, kiyóttu bái nái, kiyóttu zamai nái, héndilla maa bóinain ókkole 20wá alhamdulillah. Hás gorí iñóttu manúic tíaiyé, héndilla nomazi ókkol, héndilla mani dóccil 20wá maa bóinain ókkolore alhamdulillah. Bormá thiañ 15,000, 15,000 thiañ alhamdulillah añára diyum. Aziya diyum de 8 tarík, yáni 5 mac 2020. Alhamdulillah, aññí óilam de onorár bái Muhammod Cáker. Sai, añára zone zone thiañ 15,000, 15,000 sai dese ói. Há, dóri táko ni, thiañ dóri táko. Dóijjo, thiañ dóijjo. Dóijjo. Dó. Tá alhamdulillah, hás gorí añárar Baflu Ruáingga cómazi gurufór báiyaindór jomoi lommar zedukkún sáñti báiyain asó, onorár beggín cúkuriya, foila cúrut Allar cúkuriya, yar baade onorár báiyaindór cúkuriya. Alhamdulillah, alhamdulillah, de kulú dó. Alhamdulillah, foila cúrut mare Allar cúkuriya, yar baade onorár báiyaindór cúkuriya. Alhamdulillah, onorá zinniki aziya ezzonoré 15,000, 15,000 zinniki thiañ. Bormá thiañ alhamdulillah dibálla toufik diyó, onorá yaki diyó, sámme kiyamot foijjonto goríbolla toufik dan gorók. Hás gorí aññí óilam de onorár bái Muhammod Cáker, aziya amanot cizoré hondilla torika loi diya foré de yían incállah di de ere bútore. Alhamdulillah, iñóttu 20wá manúic, alhamdulillah, añára iñóttu di. Hás gorí onorá, tuáñra fottí zone ekká dua goríba dire né? Tuáñra fottí zone ekká dua goríba dire né? Sai huzur, añára ekká dua gorí, incállah. Baflu Ruáingga cómazi gurufór torfóttu alhamdulillah báiyainde modot goijjé de, tañlla ekká dua gorí. 3 lak thiañre 20 górore alhamdulillah añára iñóttu baçai di diriya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 5 tarík, aziya 8 tarík, 5 mac 2020. Alhamdulillah, aziya cúkkurbar di añárar ekká furai dibi kemon mare. Hás gorí aññí óilam de onorár bái Muhammod Cáker, Baflu Ruáingga cómazir torfóttu, alhamdulillah, añárar kessú báiyainde Amerikanottú muzulume, muzulumollá kessú aindan nusrot ókkol goijjé de, yíanor cómbonde loi hás gorí ekkán vidiyo, alhamdulillah, hás gorí Baflu Ruáingga cómazi guruf, cómazi mucarikin báiyain ókkol zinniki asó onorá, hás gorí onorá becá beci cúkuriya, onorá Amerikanor zobinor mare muzulum ókkol asó aziya Arkanor zobinor muzulumollá onorá aindan nusrot ókkol goródde, yían gom gorí báfe de hotá. Hás gorí aziya muzulume muzulumollá modot goijjé de óibo na. Hás gorí foila cúrut ma Allar cúkuriya, yar baade onorá báiyaindór cúkuriya. Aziya añárar zibá niki sairgúa mula fua loi feçor mare dola óiye de duk far, hon hálotor mare asé uore Allah bade kiyé hoi no fare. Hás gorí onorá báiyainde ze 2 lak thiañ amanotor cis añárar báiyaindólla dibálla diyó, alhamdulillah. Babulu Ruáingga cómanizir torfóttu, alhamdulillah, aññí Muhammod Cáker aiyóre, yáni 2 lak thiañ, alhamdulillah, añárar bóinoré aní gosái diyé dé, añárar ekká bídiyo. Hás gorí beca beci cúkuriya báiyain, yá ki goijjó sámne kiyamot foijjonto gorá bolla toufik dán gorouk. Toi hás gorí mor bóin, one ekkána gorí añárar báiyaindólla ekká dua goríba dile né? Ói, ói, ói. Hé né? Dua gorí. Hé, fañs wokto nomás somot fañs bar dua goríba, incállah, tuáñra mumika zedún fare dur kucíc gorí zaibo, hé né bóin? Ói, ói, ói. Hé né? Dua gorí. Óto ekká dua goríso né? Toi hás gorí ó báiyain beci cúkuriya, alhamdulillah, toi dua goríba dile né? Ói, ói. Zo, thiañ gola folo. Gola folo thiañ. اللهم آمين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا Ei, thiañ gola folo. سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Ekká át tulo. Ya Allah, hás gorí Baflo Ruáingga Allah gurufór báiyain de zedún Somaji gurufór torfóttu. Somaji gurufór torfóttu zedún emdad gorí, ya Allah, tamam emdad kobul gorí, Allah. Allah, maiyafuain ókkol 15 bar thiañ dóri diya, ya Allah, in beggín, ya Allah, sodka jariya banai kobul gorí, Maula. Ya Allah, forom matalla haji banai kobul gorí, Maula. Allahumma amin. Kabair sagir magfirot, ya Allah. Allahumma amin. Ya Allah, báiyain de kabi madad ata forma, ya Allah. Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ay Allah, gorib gurba magfirot gorí. Tami tami nusul tukul gorí. Ay Allah, tarar tamam har halot tarar tamam hajat pura gorí, ya Allah. Allahumma amin. Tarar tamam masaib hadisa mushkilat dafa gorí, ya Allah. Ay Allah, ya Allah, tarar gorib gurbare madad de. Samne, ay Allah, tui asmani madad di. Ay Allah, tui arsh wala malik. Ay Allah, tarar gaibi madad ata forma, ya Allah. Allahumma amin. Ata forma, ya Allah. Allahumma amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. شهادة لا إله إلا الله محمد رسول الله.